kuti pena pali ponse tazala makandidati athu kuchipani cha UDA. Bwana zimenezi zikuchitika atamva kuti Dr. TK akuyima 2025 ndikuatinda onse ndikuwina kukhala president wa dziko lino. Olemekezeka ine ndisati ndilankhule kwambiri mtunda undu wautali azimayi jenda sikani pasi. Olemekezeka oji bwera pano upitirize. First ziko mukambiri bwana oji. Ziko mukwambiri kumeneko kunali kuyankhula kwa regional governor komanso kulandira mashado MPs ndi mashado pana iwo alibaso shadow councilor wathu safanana ngoma ali ya bwana president aiwala councilor bwana president mnyamata wanu wa mudzi mnyamata odziwa ntchito amene adzigwira ntchito ndi ma MP aja kuchikweza kwache ndi kumeneko tawevana anthu ziko kwambiri tikhale pasi. Bwana president kuno kwa mgona monga ndakamba kale awa mukwaona apa onse ali apa ndi anu ake eni a UDM amene avomeleza ndi kutsikimiza kodi tichatovotera tija simulinatwa apa nonse simulinatwa timeneki amene ali nako atangoloza chala chake kumwamba amene ali nako amene wakachita angoloza chala chake kumwamba chala chake chimodzi chala chake osati dzanja amene uku kumbuyo uku amene ali nako akavota mawu akulu tikuti mwaloza kumwamba mulungu akuona ndetatengani chala chanu chomwecho tamulozani president mwakwanitsa 111 ipepelele bwana president pamalo pano tili ndi a vice president achigawo chino chapakati mayi Helen Chabunya amene sakuyenda ndi Doi Fredo Kaluwa onsewa alipo mpano. Bwana mundilole ndapatse mayi kuti acheze nanu ndikukulandiraniso kuno kwa mgona chifukwa ndiye kwawo kuno ziko mukwambiri my president. A president athu khala no masuka kuno tikamamva kuti UDM ili ndi maziko ndeti manena pa mgona pano ndikunamba zibale yanga komenesa na nkhule kwambiri ndinati ndinzuze nzanga director athu oku youth angokupatsani moni pang'ono ine kenako ndiyankhule ndadzuse ndani abwana ziko mukwambiri bwana. Odi. Diga kuti odi. Ule mwanu your excellency. Ule mwanu a first lady atop UTM was a first lady Malawi. Osafoka. Your excellency. Antosewa wasiyazochita zawo. Atilemekeza. Anthu ama zakhala ofunika nthawi ya mavoti. Anthu awa tikangovota anthu andalama ayiwala. Osafoka. Munaona kuzipani zonse mene timapanga ma convention ma delegate anapepa munaona reti aliyesa amene akalembese amene alisamene apezi kuti walembesa akhala delegate wa Malawi. Tonse tikhala chani ma delegate. Your excellency mukuona uku kumagali moto timu tike yokayo anyamata ambiri azimayi ambiri your excellency
ali ndi nzeru koma posowa kugwira. Anyamata mukaonawa ena anapita ku skulu, ena sanapita ku skulu, koma osewa angofuna moyo wa business. Azimayi ambiri awo angofuna mipamba ing'ono kuti ambe kutakata. Osaopa. Zoona sizoona. Komano business ngati ikuyenda kamena si kuyenda ndi nkhani ya economy sichoncho. Olotabwera kuno gawa ma 2000 kani ma 5000, koma ngati economy ikuyenda ndalama zija muzilowesa ma business sizituluka. So tamvana tweti. Vuto la ku Malawi ndi chani? Vuto la Malawi ndi chani? Angakonze ndikatswiri oziwa za chani za economy. Nthawi ya bingu economy nthawi imene maenda anali kumbuyo kwa economy ndani? Dr. Kabambe. Nthawi ya Peter Mutharika mene economy maenda bwino anali kumbuyo kwa Peter ndani? Dr. Kabambe. Nthawi ya UTM, nthawi ya SKC 2025, nthawi ya inu kumapita uko kumbuyo kwa economy kuzakhala ndani? Dr. Kabambe. Osaopa. Osafoka. Your Excellency chonde ifeyo takukhulupirirani andi anthu awa akukhulupirira nosewa awo. Anthu akuziwa kuti economy sikuyenda, dziko sili kuyenda, koma ifeyo tagwirizana kuti president akhala ndani? Dr. Kabambe. Sichoncho kulole kutagwirizana ko machana kutagwirizana uku kutagwirizana baba uku kutagwirizana uku kutagwirizana. Osaopa. Osafoka. Dr. Kabambe oye. Helen Jabunya oye. Our First Lady oye. Mchana oye. Zikomo kwambiri zikomo, koma ndisana yankhule monga nakubala ndatolatu mwana apa. Ena ataya mwana uyu ndi mtengati wathu tuyu. Ndiye amene akudziwa kuti mwana amwiwala pena pake atipeze kuseliku. Mwana oneka bwino ngati uyu chonde. Ndiye bwana wanga mwaona ari muwoka ndana omwe. Ndiye ndingofotokoza motere. Azibale yanga pano pangona. Tili pano anthu ochokera kusanje mpaka kutiko kuchitipa. Pano sitisankhana bwana. UTM sichipani chosankhana. Wina aliyense ndoyitanidwa ndipo olandiridwa kuno kuchani ku UTM. Pasalipo mpapa pali afumu asaidi. Ine ndine mwana wa Azalira. Yajabunya ndakubanja. Asaidi afumu awa amajeza ndi bambo anga. Tuko akukhala ku 25A apa. Ine ndine mwana wa mtima muno. Ndiye Honorable Your Excellency mutimvesese ka munthu akuchokera kucholo kuno timatani timalandira pangona. Ka munthu akuchokera kuchitipa kuno timamutani timamulandira. Zosankhazo ndi zauko. UTM ndi United Transformation Party Movement. Yangani ya wina aliyese muno Malawi. Sitisankhana chani mtundu. Chenjezo limodzi lokhazi balanga kuno angona tingonikirana pang'ono. Tikulembetsa mavoti inde koma tenjesese anachichepera awa tisalembetse. Ola kukomeni ndi ndalama pali ndi mavuto ake kutsogoloko. Mukamulembetsa mwana wa mkazi pano ali nzaka 10. Bambo ena nkulowa nyumba nkupanga mistake. Mukakalira ku polisi akanoti yayi tikoma tikaona zaka mwanayo ali nzaka 30. Mukalira kwa ndani azibale yanga azimayi. Tenji kondana athu. Chachiwiri ino achinyamata ino muli nzaka 12. Mukalembetsa kuti mwafika 21. Ikazakhala nthawi yokuti mwayambadi ntchitoyo mwalowa. Inu muli nzaka 40 akukuzani kuti pitani ku pension. Moyo wanu mwautsekezera pati pomwepo. Ndiye muzikumbukira kuti akamakukopani ndi ndalama kuti mugulitse tsogolo la ana anu muzikana. Izi ndi ndale, anthu andale amabwera nkutani kupita. Chimodzimodzi awafa kutani akupita. Dr. Kabambe usatani akuzalowa. Ndecho azibalanga kona akugona. Osakomedwa ndi ndalama iyayi. Tiyeni
economy yathu sili bwino. Pano anthu pamakhala padadzaza ntedza kumapanga trading pano. Zambiri mbiri timazagulitsira pati pano. Koma pano mvula yavuta. Zafetereza sikuona kuti mutu wako kuyenda bwanji. Kodi abale ife monga ngati anthu apa Central Region, anthu odziwa kulima, ana achikumbe tilowera kuti bwambanga. Nchaka ife tasankha kuno anthu akwangona kuno kuti talowetse ndani adike engineer wachani wa economy zizakhaleso mmalo chani mwalo mwake. Bwana wanga sonkhano ndi wanu, ine ndisachulutse mawu. Azigoganga kumeleko azizawo angone azalira tathokoza pondilandira bambo wanga Your Excellency Dr. Kabambe First Lady, tiyankhuleni zikomo kwambiri. Zikomo. Abale tu chimwemwe ndaka bambe basi. Kwangotuluka sodi, tena kwatuka tambala, atafuna lowe chani chipani cha tushi. Ife tikane! Tikane! Kodi tu tambala imene itu tawedzatu. Wakukongelesi. Akubwera kudzalowa chani UTM. Abana anga mosa kubera ni nthawi pano tikulandira akasala Honorable Kamange amene akuzatani akusalo wango kupatsani moni pachakuchaku azimayi nyimbo. Choyamba ndipeleke ulemu kwa akulu chipani cha UTM. Choyambirira UTM! UTM! Sokoto! Liti! Choyamba ulemu kwa a president atu a DK achipani cha UTM. Ine bwana mawambiri ndilibe koma ndinali kuchipandiko cha MCP, nali ku DPP ndachoka nalowa ku MCP, naona zomwe zikuchita kumene kuja ndaona kuti sizingathandize. Ndimaona follow up ya inuyo bwana Kabambe. Bwana Kabambe anthu ali apa wawo anthu awavutika. Bwana inuyo you are an economist. Mukuziwa olo katangale boma sanga pange chifukwa cha kuti mukhoza kudziwa because ntchito ya ndama mukuyidziwa. Bwana ine ndimachokera kucha kumpoto. Bwana ndikufuna kuti mukamapita kumpoto kuku ndikakuperekezeni makona onse tikamenyeretu. Ine bwana kuyambira lelo my dreams are true. I was even following. I've asked my God that you have come with the real decision, Mr. Kabambe. Bwana mwagona muno mulanyamata antu akhala baba. Alibe mipamba tu antu awa bwana. Alibe mipamba. Fetera sama kopo nusana landire tu ayango alati hao. Hojeka basi. Bwana zimene sezi mutese basi. Inayo ndipanga fight hard bwana mulindi mwana wanga uyo Fredo kisa babake ndikwaziwa ndimapuzisa kumuzi kwawo kumulowe uko ndimapuzisa tipita kumene kwa bwana tikamenya nkhondo zikomo kwambiri. Amayi nyimbo.
UTM. UTM. Sokololato. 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 1-1-1. 1-1-1. 1-1-1. Ipemerere, ipemerere. Ipemerere, ipemerere. Ndipereke ulemu kwa mafumu athu amene muli pano. Mafumu athu ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa Mayi Kabambe amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa Vice President athu amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa akulu athu onse aku headquarters kwathu kwa UTM, ku region, ku district, ku constituency, komanso area ino tili ino maulemu akhale m'malo mwake. Ndipereke ulemu kwa amayi ndi abambo anyamata tonse amene tasonkhana pano masana uno. Ulemu wanu nonse. Lero ndi tsiku la pa 10 December, 6 months exactly pamene tinataya malemu PN amene ali a president a chipani chathu cha UTM komanso a vice president a dziko lino la Malawi. Pachifukwa ichi ndimafuna tipemphe monga ife banja la UTM komanso ndi tonse titangoyimirira 1 minute silence. 1 minute silence. Tonse tiyimirire. Zikomo kwambiri, zikomo. Pa ground pachema eti. Pa ground paterera eti. Ndikati pa ground munene kuti pachema. Ndikanena kachiwiri pa ground munene kuti paterera eti. Tamvana? Tamvana? Pa ground. Pa ground. Simuna kuwe kwambiri etu. Ndifuna koyamba munene kuti pachema muli mphamvu. Kachiwiri munene kuti paterera ndi mphamvu eti. Pa ground. Pa ground. Ndizona di pa ground pachema. Pa ground paterera. Fetereza wakwera mtengo kwambiri. Anthu akukanika kugula fetereza. Pachifukwa chimenecho akukanika kulima zakudya zokwanira. Anthu ambiri alibe chimanga chokwanira iya. Njala yavuta pa Malawi, njala. Chimanga chikukwera mtengo kwambiri, chikudula. Adi makina atsekedwa. Komanso mabizinesi apotera sakuyenda iya. Ngongole kulibe. Komanso ogula alibe ndalama. Koda zinthuzo akuoda modula kwambiri. Ntchito zasowa pa Malawi palibe ntchito iya. Achinyamata ambiri ntchito zikusowa.
mapepa ali nawo mtumba koma ntchito sizikupezeka iya. Masalale ndi ochepa kwambiri. Masalale ndi ochepa kwambiri. Pamene zinthu zikukwera mtengo tsiku ndi tsiku. Zinthu zakwera mtengo eti. Zakwera mtengo eti. Ndiye ndikatchula chinthu muziti chakweratu eti. Ndikatchula chinthu muziti chakweratu eti. Chimanga. Chakudya. Chovala. Chokwera. Chilichonse. Chakwera ndi ndani. Pagroundi paterera ndi ndani pagroundi, pachema ndi ndani pagroundi. Ntchito zasowa chifukwa chani? Mabizinesi apa chifukwa chani? Mavuto amene Amalawi akumana nawo lero zikubwa zake ndi ziwiri, magwero ake ndi awiri. Galimotoyi tinampatsa driver amene sadziwa kuyendetsa. Ndiye galimoto ija yakwera kudzenje kuphompho. Ndiye tonsefe takwera nawo kuphompho kuchi. Tinampatsa driver osadziwa kuyendetsa. Watigwetsera kuphompho. Chifukwa chachiwiri Katangale too much. Kuba osati masewere kwa Katangale. 2020 anali ni nyumba imodzi. Anali galimoto imodzi. Lero ali magalimoto 100. Ali ni nyumba 100. Katangale wavuta Katangale. Kuti ulembedwe ntchito Katangale. Upatsidwe contract Katangale. Upereke chiphuphu. Zigo. Kodi pakomwe tikalemba munthu wa ntchito akamalephera ntchito timantani? Pa bizinesi tikalemba munthu wa ntchito akamalephera ntchito timatani? Pa munda tikalemba munthu kuti atilimira akamakanika timantani? Mantani? Atani? Ubwino wa democracy
ubwino wa demokrasi mmatha kumutenga munthu alamulire boma, alamulire dziko, akakanika pakatha zaka 5 mandani ndiye 2020 awadayika pa mpando. Chaka chimati atani? Chaka chimati atani? Njira yake imakhala pa baloti. Pa baloti ndiye munthu amawera upresident. Pa baloti munthu amachokera upresident. Chotero mukalembetse. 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 Cholinga chaka cha mawa atani awa? Atani awa? Zigomo. UTM yakonzeka chaka cha mawa kuti muike pa mpando. Mukayika pa mpando UTM chaka cha mawa, choyamba chidzakhala kukonza chuma cha dziko lino. Kukonza chuma cha dziko lino kuti mitengo ya fetereza, ya chimanga, ya zina zonse idzatsike. Mitengo yonse idzatsike, idzakhale yomverera. Tidzalimbikitsa ntchito ya mafakitare, ya migodi, ya ulimi ndi processing ya zaulimizo. Komanso zokopa alendo tidzayikako ndalama zambiri kumeneko. Tidzakhale ndi mafakitare ochuluka, anyamata ndi asungwana onse adzalembedwe ntchito dziko lino. Ntchito zidzakhale ngambwi kutapa kutaya. Anthu adzalembedwe ntchito, komanso zikadzachuluka ntchitozo, masalale anthu adzakwezedwa, adzakhale pamwamba. Kaya ogwira ntchito mboma, makampani, mafakitare ndi malo osiyanasiyana konseko, masalale awo adzakhale okwera. Zigomo. Katangale awa akubawa tukwaona onsewa kathera kumaula onsewa. Onsewa yangotsala miyezi 8 akubawa kumaula amene. Nde chotero tentonse tikalembetse. Cholinga tidzavotere UTM. Tidzayike UTM pa mpando, idzakonzenso chuma cha dziko lino. Chidzakhale chokomera Malawi. Mitengo isamanza kwere, idzakhale yabwino. Mabusiness adzidzaenda bwino. Padzakhalenso forex yokwanira. Komanso ntchito zidzakhalepo zokwanira, anthu adzakhale pa ntchito zabwino, masalale abwino, umoyo wawo udzakhale wabwino. Chotero tikalembetse. Munalembetsa kaleti? Mwakonzeka eti?
joka ali manja joka ukagwetsera ndani paja. Chotero mafumu athu amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana, ife ulendo wathu ndiwoyendayenda. Tathokoza mwatilandira bwino kuno kwa Mkona. Kwinanso akutidikira tipite kwina. Tidzabweranso bwinobwino kudzapanga msonkhano pano. Koma tathokoza kwambiri. Mulungu akudalitseni, Mulungu akutsogolereni nonse, Mulungu akudalitseni. Zikomo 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 kwambiri, zikomo. Adalitso Kabambe kumaliza kulankhula ku gulu la anthu lomwe linasonkhana pa bwalo la zamasewero la Ngona. Utenga wawo aperekapo mfundo zingapo kunena kuti kofunika kwambiri kuti Amalawi akalembetse mukaundula wa zisankho ndi cholinga chokuti akathe kuponya voti pa chisankho cha chaka cha mawa. Afotokozanso kunena kuti iwo akudziwa kuti dziko la Malawi likumana ndi mavuto ochuluka ndithu, ndipo akuti iwowo ndi amene ali ndi mayankho a mavuto amenewa. Afotokozapo nkhani yakukwera kwa mitengo ya zinthu, nkhani yakatangale ndi nkhani zina, ndipo akuti iwowo akhonzeka kuwatumikira Amalawi akangolowa mboma ndithu chaka cha mawa. Koma kuti zitero nkofunika kwambiri kuti Amalawi akalembetse mukaundula kuti adzathe kuvotera Adalitso Kabambe ngati mtsogoleri wa dziko lino chaka cha mawa. Mene afotokozera kuti ulendowu ndiopitirira, tinayambira ndithu kwa Kauma, tayimaponso pano pa Ngona, kupitirira ku area 2 kukafikanso ku area 36 kufikanso kwa Chinsapo. Ndikhulupirira kuti mukhala pomwepo kutsatira bwino lomwe ulendo umene woyimayima wa mtsogoleri wa chipani cha UTM.